kita hadiah kita mohon. Jadi belajar panika. Kalau masuk resepnya rocos nyata jeung kumaha oke. Mohon lumayan mah. Lumayan di Sukabumi apa teteh? Mohon. Ayo ngiring sareng Kang Tarya orang di orang kiri penginten mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Pandanongi. Gimana kabarnya? Mudah-mudahan kabar baik menyertai kita semua ya sahabat ya. Dan alhamdulillah saya masih diberi kesehatan untuk aprak-aprakan lagi di suatu kampung, dan dimana kampung ini masih di Kecamatan Cibeber ya, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, sahabat. Nah, sahabat, alhamdulillah saya beberapa kali ke kampung ini ya bosan-bosannya ya. Dan ini benar-benar kampungnya sangat indah sekali, sahabat, sangat indah sekali. Udaranya sejuk dan masih asri sekali di sini, sahabat ya. Untuk itu jangan lupa like, subscribe, dan komennya untuk perkembangan channel Pandanongi. Yuk kita mulai perjalanan Pandanongi, sahabat. Yuk. Nah, sahabat, kita akan naik ke kampung yang paling atasnya ya, dan dimana itu ada beberapa rumah juga yang ada di atas bukit sana ya, sahabat ya. Ini jalannya cukup sangat ekstrim sekali, sahabat ya, menanjak dan licin ya. Sebetulnya ke atasnya juga bisa masih pakai motor, sahabat, dikarenakan sekarang musim hujan. Kita jalan kaki saja ya, sahabat ya. Yuk kita langsung ke atasnya. Nah, seperti ini ya, sahabat ya, jalan ke atasnya ya. Tuh, dikarenakan juga ini semalam diguyur hujan ya, jadi jalannya agak licin. Kita harus ekstra hati-hati di sini, sahabat, melihat kondisi jalannya seperti ini tuh, menanjak sekali tuh, lihat ya. Sudah pas masuk aja, aduh, nanjaknya nggak ketulungan tuh. Dan di kanan saya juga masih ada beberapa rumah-rumah warga ya, yang sangat nyempil sekali, sahabat, rumahnya ya. Masya Allah. Tuh, lihat, tuh ada jalan dua ya, itu jalan untuk ke rumah kampung sebelah mungkin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan nggak ada siluman guk-guk di sini, sahabat. Dan biasanya kalau ke perkampungan kayak gini ya, identik dengan siluman-silumannya, sahabat, yang tidak menampakkan diri ya, tahu-tahu aja ada di kolong rumah. Tuh bisa sahabat lihat, jalannya Masya Allah, ini mah sangat nurutub sekali, mudun ya. Tuh, itu rumah warganya ya. Tapi ini nggak tahu sayanya kepagian atau gimana, nggak ada warganya. Tuh lihat, tuh di atasnya juga masih ada ya, tuh rumah-rumah warga. Dan itu rumah bukan permanen ya, sahabat, tapi pakai apa namanya, GRC ya. Jadi kelihatannya kayak permanen itu rumahnya. Ini jalannya, Masya Allah. Ini mah harus bertenaga ekstra ya. Tuh lihat, tuh
ke atasnya masih jauh tuh. Kalau dari jalannya sudah bagus ya, sudah dicor pakai batu-batu. Cuman ya sekarang kan musim penghujan juga ya, jadi jalannya agak lembab, jadi ada lumut. Kalau pakai motor wah kayaknya mah nggak bisa ini mah, kalau belum terbiasa mah. Dengar sahabat, wah suara-suara alam. Nah, tuh rumah-rumah warganya tuh. Tapi sayang orangnya pada nggak ada gitu ya sahabat. Orangnya nggak tahu kemana ini tuh. Lihat, cakep rumahnya ya, masya Allah. Tuh ini 2 rumah di sana. Tapi kita ke atasnya aja ya, ke kampung atas. Asli ini sepi sekali sahabat. Sepi sekali lihat, dilihat jalannya ya tuh, berlumut sahabat. Ngeri kalau pakai motor ke sini ya Allah. Kayaknya mah saya mah nggak bakalan bisa ini kalau pakai motor ke sini. Oh, masya Allah tuh, sahabat, di atas juga tuh masih ada rumah-rumah warga ya. Dari bawah nggak kelihatan sahabat, masya Allah. Ternyata di sini ada perkampungan yang sangat lega sekali. Nah di sana, kalau nggak salah di sana ada apa namanya, rumah warga ya. Tuh kan tuh, wah ini mah rumah mewah bener sahabat. Capek tuh lihat. Apa nuju naon apa? Mohon. Mohon. Apa nuju naon? Oh, damang apa? Aduh, ini kering ngomongan deh ceteh ka dia, ceteh mohon. Jadi belajar panika. Kalau masuk resepnya rocos nyata jeung kumaha oke. Mohon namanya mah. Namanya di Sukabumi apa teteh? Mohon. Yang ngiring sareng Kang Tarya, orang kiri penginten mohon. Kan bete namanya teh ceteh Taryana nuju aya ieu beureun. Mohon. Ceteh abdi we ka dieu ceteh amongan gitu. Mohon. Apa can beres? Ayo mari lebar saya duh. Oh, nyamuk musim hujan nyabahnya. Oh. Aduh. Mangga abah tuh dilajang bilih ka wagau. Abdi pada ngiring kukulingan lah apa ka dia. Mohon. Mangga abah dilajang bah mangga. Nah, sahabat, aduh ini jembatannya power. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Alah. Aduh, sih tuh. Aduh, ini jembatannya tuh. Waduh, masya Allah, sangat ngeri sekali ya. Tuh, nggak ada sebelah. Tuh, lihat. Jembatan, oke. Oh, lamun ieu mah ompong nyabahnya. Ompong tuh, masya Allah. Dah kena lah. Tuh ya. Apa di kantun hal apa? Enggak. Nah, itu barusan siapa ya saya. Kemarin sempat juga ketemu ya sama beliau, dan aduh sahabat saya sangat rajin sekali sahabat, dan menikmati masa tua ya di perkampungan, masya Allah.
Nah, dari parkiran motor tadi ya, saya baru ketemu warganya satu sama si Abah, sahabat. Yang lain masih ada acara katanya di balai desa ya. Nah, seperti sahabat lihat. Aduh, masya Allah tuh. Ini benar-benar berada di pertengahan hutan ya, di atasnya tuh. Ini di atas pertengahan hutan. Dan itu yang barusan yang rumah yang besar itu adalah rumahnya si Abah ya. Dia bikin rumah sangat permanen di atas hutan ini sahabat, masya Allah. Saya juga bingung ya bawain apanya itu material-materialnya, menghabiskan biaya berapa gitu buat kesini. Soalnya ini berada di atasnya sahabat, berada di atasnya tuh. Dan di sana juga masih ada beberapa rumah juga ya, rumah warga. Dan saya tadi hitung dari bawah ada 8 rumah warga sahabat. Masya Allah. Ini mah benar-benar rumah berada di pertengahan hutan ini sahabat. Dan menikmati masa tua si Abah di sini sangat pas sekali ya. Nah, mungkin cukup ya sahabat videonya kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf juga bila ada kata-kata tidak berkenan di hati sahabat, dan mohon maaf juga bila videonya kurang interaksi ya sama warganya, dikarenakan juga ini saya kepagian kesininya, jadi semua warganya ke sawah dan ke kebun sahabat. Nah, aku pamit dulu sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.